Rakhe alt Raman Sahanan per ilig bishel to shatan charlan kuz de usatan puche. Pastaras postos nung pasachon old padalcha. And the Hakas beside the paed the uchona Nikolai Damarak from Shutas Sholdan, Pasachayash, Togos, and Tanstan material at the Garth Paganar. A kinishardag to Dresden Charlcha, Pasta Hakas Ramana. Mandepo Lotox per monk tox, altoshal de Hydak Nigas Han Kur Padalgasharir. Onchal Pazan and Raman get to the Sagarganar. Египетстан шерсуғы біз тексет елекеге салбан бұрыған. Орыс тілінің романын Геннадий Сесілетін тілбестен. Уалғым газеті мінді паруғы. Николай Дамажаковтың таяшы 9 зәдек пасқа тілерге тілбест тіліп сабылынған. Николай Георгиевич Дамажаковтың архал романы сұхын латыш тілінің, киргиз, тюрк тілінің, тыва, хакас, пазорыс тілерінің. Көздінің үкінің шардығында ол книгалар прайпар. Үзінші шардығы дізің романның матырлары, киноның матырлары депадалша. Чоқтырға керек ұрық алды роман хостыры Хакас жерінде фильм сұрылған. Адылша ол Харықұстың түгені шылы. Фильм сұрылған 1977 жылды Свердловская киностудия аның премьерасы болған. Рыха алды роман сығырлығының пер 55 жыл тошатқына шарлығын мандық көздіңіні республиканың өйін мүлітекізінің национальный паза черзуғы ғырынжық литература бөлінің тоғыншылары темненір. Қадди олар ескішелер Николай Дамыржаковтың артылдырызның пілергі сақшынанара бұл көздің шеткізе болбазы бөлікті өнетін шығынды бар. Анды сабылы кызның позның мүлітекізінің книгалары паза пішіктері қайрылышалар. Олырына пабызның адын ашу шатқан мүлітека олғы сайлан.